mungkan hta mying gumhkawng ai Indo nawng gaw, Jinghpaw mungdaw, Mungyin ginwang hta nga ai rai nna, Myanmar mungdan a kaba dik htum, hka san nawng kaba mung rai nga ai. Myitkyina muklum kaw na mawdaw hkrun lam hte sa ai rai yang, 2004 laman sa du lu ai shara mung rai nga ai. Dai Indo ji buga ginra hpe, lai wa sai 1999 ning hta, Indo nawng hte hpun maling ni hpe makawp maga lu na matu, Indo ji nam kawn hpun maling shingwang hku nna masat lai wa sai re. De hpa, 2003 ning hta ASEAN sanli wunli jahpan shang ai ginra langai hku nna mung masat wa sai re. Matut nna 2016 ning hta gaw, Ramsar buga ginra hku nna masat wa nhtawm, 2017 ning hta gaw, tsawm htap ai shingra maga ginra langai hku nna masat lai wa sai re. Dai Indo nawng gaw, galu de deng 16, dam de deng 8 jan nga ai re lam chye lu ai. Dai Indo ji buga hta Tai Leng ngu shaga ai samhkyeng amyu sha ni law malawng shanu nga ai rai nna, Jinghpaw, Myen hte kaga mungchying myu sha ni mung jawm shanu ai buga mung rai nga ai. Dai Indo ji buga de sa du byin ai rai yang, dam mada la ai Indo nawng hte tsawm htap ai shingra maga grup yin ni, moi prat na gawk ngu hpra ni, dai buga masha ni a htunghking lailen ni sha n-ga, hka kang hta gawde da ai shwe myit su hpra poi hte sam shaning nnan poi lamang ni hpe mung mu lu hkaja lu na rai nga ai. Kanbau bungli hku nna gaw, hkauna hkai sun bungli, nga rim nga hkui ai bungli hte, ta ja ai bungli ni hpe kanbau bungli hku nna madung da galaw ma ai re. Dai Indo ji buga hta nshung ta laman, u ni law malawng wa machyu ai shara mung rai nna, u amyu hpan 160 jan nga ai re lam chye lu ai. Dai sha n-ga, shan nga, woi lup hte sharaw rawng gawk zawn re dusat ni hpe mung alak mi mu lu na rai nga ai. Ndai Indo ji buga ginra hta sa du hkaja ai maigan manam ni sha n-ga, mung shawa ni mung, kayat hkali jawn ai zawn re, bum lung ai zawn re, lagaw leng jawn ai zawn re, u yu ai, woi yu ai zawn re, sam kahtawng de sa wam hkaja ai zawn re, hkali jawn nna, Indo nawng shinggrup yu gawn hkaja ai lam ni hpe mung galaw lu nga sai re. Dai re ai majaw, shingra tara hte hpring zup ai Indo ji buga ginra de sa du sa chyai na matu, saw shaga dat nngai law.